السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kurang malampe'i. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye, messuni asalina. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, salatan wa salaman ala habibinal Mustafa, sayyidil mursalina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'du. Hadirin wal hadirat, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, alena tomapparentata, dalam hal ini Bapak Camat Belawa. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, Bapak Danramil yang juga hadir bersama-sama di tengah-tengah kita. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, Ketua Gerakan Masjid Cantik Belawa. Namun ini penting saya sampaikan kepada Ketua, tadi sebelum saya sampai ke Masjid Besar Darussalam Belawa, saya singgah kencing di salah satu masjid di Belawa. Memang masjidnya cantik. Naikia de'gaga pallaca'na WC-na. Ye. Ye, tabe taparajangka dapa bersih WC-nya, Bapak Ibu. Macantik WC-na. Ye mero bawang nasessaku melo teme. De' namanyameng papaneddiku, Bapak Ibu, magi. Terpaksa yawaka tudang, makkatenningi siwali limakku. Iya. Na iyaro oroane narekko temewi, de' namanyameng ko lepas tangangngi. Iya, iya. Nah, makanya yang penting, jangan hanya memikirkan kecantikan yang luar biasa, nekia ada hal-hal kecil yang sering kita lupa. Agero, pallaca'na WC. Ini kan masempo maje tu allina pallaca'e. Melo sika majjenne, de' si nalari uwaina. Macantik nasa melo, tapi nasa melo pajala di namoe. Pak. Iye. Jadi ini hal kecil yang tentu perlu kita perhatikan bersama. Yang saya hormati dan yang saya muliakan, Ibu Ketua BKMT Kecamatan Belawa, serta hadirin wal hadirat, tokoh agama, tokoh masyarakat, yang tentu tidak bisa saya sebutkan satu persatu namanya, wabil khusus juga kepada Ketua Ikatan Dai Kecamatan Belawa yang memfasilitasi dakwah kita pada malam hari ini. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ello ullena samata, natofada engka hadir leng onrong nafuriona. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebetulan dalam hadis disampaikan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya yaumal jumu'ati kanat lahu syafa'a yaumal qiyamah." Magi naseng Nabitta, nigi-nigi to massalawa ri iya ri Juma'e, esso togiga, wenni togiha, neke makkeda Nabitta, nigi-nigi to massalawa ri Juma'e, kanat lahu syafa'a yaumal qiyamah, maka nanti saya akan berikan syafaat di hari kemudian. Dan kebetulan malam ini, Bapak Ibu, Juma'i. Iyaro idi assisellengenna wettue ri lalenna kalender Hijriah, iyanaritu mangaribie. Jadi, pammula wettunna idi umma sellengnge iyanaritu mangaribie. Cappa wettunna idi umma sellengnge iyanaritu assarae. Ya. Maka mari sama-sama kita cari keberkahan ini. Mari sama-sama kita raih kesempatan untuk mendapatkan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sama-sama melantunkan salawat. Salatullah. Ala Rasulillah, salatullah. Habibillah. Sini teman-teman lebih kengker Masya Allah Ta'ala, menyambung sedikit tadi sambutan Bapak Camat. Iyaro tomatoatta riyolo, narekko engka ana' lolona, iyare'ga narekko engka aga-aga melo nalaoi, nakabatulang mappanna tama koro kampongnge, biasanna mabbua tello. Iye, mabbua tello akki salo'e. Tapi makkokkongnge paherakka, de'na gaga to mabbua tello, mabbua barowo mani. Iye. Iyaro tomatoatta riyolo tellomi nabua ko salo'e, makkokkongnge roppo nabua to tauwe. Iye. Betul apa betul? De'to kapa gaga ro wargana Kecamatan Belawa. Iye. Iye. Jadi itu sangat mengherankan, Bapak Ibu dirahmati Allah. Kalau tadi Bapak Camat mengatakan ada hadisnya, bahkan lebih kuat lagi engka aya'na. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Iyaro Puang Allah Ta'ala napoji tau toba'e nennia to mapaccingnge. Jadi ko engka tau talliweng ronto'na, icacca ko Puang Allah Ta'ala iyatu. Bahkan nigi-nigi tau talliweng ronto'na, de' namelo maddeppe tu malaika'e. Narekko engka tau bolana, de' nengka naserring-serringngi, masija buru. Magi? Namasija buru, tania malaika'e maddeppe, nekia setangnge maddeppe. Magi narekko engka tau majemma bolana, makunru dalle'na magi, malaikat membawa rezeki, Bapak Ibu, de' namelo tama gitu bolae. Tidak mau masuk. Nasaba itu malaika'e napoji aga-aga mapaccingnge. Puang Allah Ta'ala napoji aga-aga mapaccingnge. Semua yang indah-indah disenangi. Iyatu nampai biasa tu apparengngerangeng idi, memang narekko laoni mammajelis taklim, loki mengkalinga ceramah, supaya sukkui appalangngi engke lolongeng, pastikan toi de' namasebbu kaleppa'e. Iya. Tabe iya di, tabe. Iya. Apa engka tau tappana mi bawang naurusu nallupai marreksona. Iya. Baik, golowi tappana niki masebbu kaleppa'na. Iya. Ini hal yang sederhana. Namalemma makkokkongnge. Ariolo engka yaseng tawasa. Makkokkongnge engka mopa yaseng pake tawasa. Akko coki pake tawasa, ka malemma sempro-sempro. Iya, mega rupanna makkokkongnge. Maka sempurnalah ibadah yang kita kerjakan. Narekko mapaccingngi pakeangnge, mawangi toni watakkale. Apa iyatu tauwe narekko tamai mabbere jama ko masiji'e, na de'na mawangi, makerro tu, itu makruh hukumnya. Saya sering ulang-ulang ini, nasaba magi mega to tau de'na perhatikan iye seddi passaleng. Padahal ini sangat penting. Sederhana nakia biasa nirallupai. Asli teman-teman lebbi kengkere mesere Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iye tamani tahun 1447 Hijriah. Tadi MC mengingatkan, naparingerrangekki menjadi pribadi yang lebih baik. Muhasabah, introspeksi. Iyo riasengnge muhasabah, Bapak Ibu, ada yang sifatnya tahunan, ada yang sifatnya bulanan, ada yang sifatnya harian. Termasuk iye yaseng muhasabah akhir tahun. Pekko carana muhasabai watakkale, muhasabai aleta? Pakkutanana, itanai aleta iye. Maga mua pakkasiatta 1446 Hijriah. Mega muaga amala ijama tonriolo. Yang kedua, de' togaga ro namega dosa ijama tonriolo. Itu penting. Tahunang iye. Ko meloki bicara uleng-uleng, tarekeni aleta. Maka maga muaro uleng Zulhajji, pakkosiakku. Maga muaro pakkosiakku uleng Zulkaidah. Maga mua pakkosiakku uleng Sawalengnge. To soro mita maga mua pakkosiakku Ramalangnge. Dan seterusnya, itu namanya muhasabah akhir, muhasabah bulanan. Dan yang paling penting adalah introspeksi harian. Sebenarnya esso-esso itu kaminang makanja introspeksi diri. Yaregga ihisaba aleta. Iro kaminang makanja esso-esso. Aja ni tajengngi tassitaungnge. Nasaba metta ladde ro narekko sitoppi nappa melo mi pikkiriki. Tapi yang paling bagus adalah esso-esso. Iye. Mulai matu konni. Meloki matinro, bermuhasabah. Pekko carana bermuhasabah? Tabayangkanni aleta, mappammula moto'ta, iye, mappammula moto'ta. Misalnya tette 4, motoka tette 4, oh, iye ujamai. Alhamdulillah, motoka tette 4, matteruka majjenne, massempajang tahajjuka, puraka massempajang tahajju, massikkirika gangkanna tama subuh. Alhamdulillah, mabbere jamaah subuhka. Puraka massempajang subuh, mabbaca Korakka, lettu mompona wettu duhae, massempajang duha sika, nappa lesu bolaku. Loroi, massempajang bere jamaahka. Asara, massempajang bere jamaahka. Mangaribi, mabbere jamaahka. Isya, alhamdulillah, hadirka mabbere jamaah ku masjid besar, bahkan mengkalinga ceramah. Itu namanya bermuhasabah. Nappi ro ceddi taita, decetta. Taita toi, tette 4, de to seddi gaga dosaku. Oh, tette 5, de to magaga dosaku. Tette 6, de to magaga dosaku. Loro de gaga dosaku. Asara de gaga dosaku. Mangaribi de to gaga. Isya engka dosaku. Nasaba jokkaka mengkalinga ceramah ko masjid besar de Belawa, wita siha anninna tauwe, de namalempu cilla'na. Iya. Iya. Itu namanya bermuhasabah. Tabe taparjaga kadampeng. Makkokkongnge narekko melo jama tauwe dosa, kadangkala de to melo jama dosa, natirengngi tauwe dosa. Magi wakkada, kadangkala natiwirengngi tauwe dosa. Pak, iyehe, HP. Iye. Iyaro tomatoatta riolo narekko melo'i maggosip, Bapak Ibu, siruntu'pi. Makkokkongnge kadangkala maggosip melalui telepon. Iye. Kadangkala maggosip i, de namabbicara, neki indo limanna maggosip. Magi wakkada indo limanna maggosip? Nite fotone anu ko Facebook e. Iyai, nakomentari si. Mappakko maro pale'na. Iya. Itu namanya juga gosip online. Ya. Hati-hati ki. Termasuk tu madosa tauwe, muni de natte lilae, de naleppakengngi timue, nekia iye indo limae kedo, mapau werekkada de nasitinaja ikomentari Facebook na tauwe, itu juga bagian daripada gosip. Maccurita. Patabe taparjangka dampeng. Aja na takomentari aga-aga de' napentingnge. Kan sederhananya begini, Bapak Ibu. Sederhananya begini. Narekko engka postingan, narekko engka gambara labe, engka video labe, tacaccai, aja na takomentariwi. Palette bawanni. Ih, palette bawanni, imiro bawang. Aja na takomentari, palette bawanni. Termasuk bapak-bapak e manontokki TikTok, nangkero goyang-goyangnge. Ye, seksi-seksi e. Sambil, "Astagfirullah, astagfirullah." Te'i. Iya. Aja ni tangngai, apa ku tangnga madosa tokki tu. Iya. Batasannya bagaimana? Hanya satu kali kedipan. Iya. Akko purani makkafejjang matae, nappa mile pe mamadosani tu, nekia aja mo tafalalai. Iya. Artinya apa? Dalam agama disampaikan sekejap mata. Sebentar sekali. De tapojiwi kesimpulanna, tapalette'ni. Iya. Tabe taparjangka dan Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Kadangkala orang itu di internet, di WA, lain kata, lain perbuatan. Contoh, komentar yang tidak bermanfaat. Meskipun mungkin ada manfaatnya, tapi menurut saya tidak bermanfaat. Contoh misalnya, kebetulan engka berita ko grup WA, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, telah berpulang ke rahmatullah Bapak A," misalnya to. Aga biasa nafau tauwe? Al-Fatihah. Al-Fatihah. Engka tona komentari, "Amin." Yawana amin. Padahal noki bawami Al-Fatihah, de nabacai. Betul? Betul? Iya. Narekko tau kibawami kuro makkeda Al-Fatihah, de tabaca, de gaga appalanna. Apa iya pengka appalanna narekko ribaca Al-Fatihah. Pole topi amin, aga topi iko amin, mubaca ga? Iya. Tabe, tabe. Saya ini mau memfasilitasi Bapak Ibu supaya dapat pahala ketika mendengar berita duka. Bacangi suratul Fatihah. Iya. Aja na yoki bawang. Engka toho makalelle ladde. Engkanna komentar ko Facebook e. Up, up, up. Aga jero bettuanna up, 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 up? Aga bettuanna ro up, up, up? Oh, sekomentarlah sesuatu yang bermanfaat. Akko meloki mega mita iro postingangnge, bukan up, up dikomentari, bagikan. Iro. Iya, bagikan, bukan di up, up, up. Itulah namanya up kalau dibagikan. Ko yoki mi kuro up, up, makkomentari mi asenna ro. Iya. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bermuhasabahlah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisablah dirimu sebelum engkau dihisab. Nasaba akko lino wedding mopa rireke-rekeng ale, masih bisa kita menghisab diri kita. Bettuanna aga, akko isadari makkeda cedde pakkuasiangnge, engka mopa peluang. Pakanjaki ale, narekko sadarki mega dosa, engka mopa peluang untuk tobakengngi. Tapi narekko mateni, di mana kita dihisab, dena yullei. Sudah tidak bisa memperbaiki diri. Nasaba sudah tidak bisa melakukan amal. Inqata'a amaluhu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, mapettuni sininna pakkasianna. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian juga saya ingin sampaikan, iyaro ko tama ko masiji e, memang banyak malaikat, Bapak Ibu. Aga buttinna makkada mega malaikat, nasaba itu malaikat e mendatangkan ketenangan. Tanra tennanna iyaro malaikat ko tamaki masiji e, magi jero jamaah ko maccaramaki engka to sanre-sanre matinro di. Iya. Mungkin karena memang suasana yang begitu ya. Iya. Apa samanni yakkeddangeng ero ko tama masiji e dua onroang. Nomoro siddi sanreseng, nomoro dua kipas angin. Iya. Tappa ero wae isappa. Ke fegaki makanja sanre, fegaki makanja tudang, nakennaki masuk angin. Iya. Padahal itu akko mega wae puse'ta tetti, iangga maneng itu pallollo dosa. Jadi tu te de'na tetti puse'na, de'gaga pallollo dosana dari sisi wae puse'na. Iya. De'to akkada aja takkipas-kipas, akkipas moki ko mapellaki, iya, kipas moki, iya. Cuma ada hikmahnya juga ketika kita berkeringat, itu menjadi penggugur dosa. Sining tomatoa malebbi'ku engkae riamasei ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Muharram, Bapak Ibu, bahasa Arab. Bulan yang dimuliakan, termasuk salah satu bulan yang dimuliakan, minha arba'atun hurum. Jadi Al-Quran menyampaikan, engka tu eppa uleng ipakalebbi ko Puang Allah Ta'ala. Aga iyaro? Nomoro siddi, Zulkaidah. Nomoro dua, Zulhijjah. Nomoro tellu, Muharram. Nomoro eppa, Rajab. Jadi, siapa yang melakukan kebaikan di bulan ini, to jamangngi deceng ri lalenna uleng napakalebbi Puang Allah Ta'ala, ipalebbi-lebbi appalanna. Ko topaha nigi-nigi jama adorakang ri lalenna iye ulengnge, maka juga dilipatgandakan dosanya. Salatullah salam. Ala habibillah. Jadi, iyaro Muharrangnge bahasa Arab aja na ipahang mabbahasa Ogi. Apa biasa to engka pabbahasa ge Ogi makkeda uleng harang. Gangkanna napahangi makkeda uleng macilaka. Iye, engka to pahangngi makkeda uleng macilaka, padahal de'. Iya uleng Muharram, uleng asalamakeng. Siaga egana nabinna Puang Allah Ta'ala ipassalama ri lalenna uleng Muharrangnge. Nabi Adam alaihi salam ipessu pole suruga, Macenne-cenne ku lebo'na tania siruntu benena. De'na riaddampeng dosana, iyami riaddampeng dosana uleng Muharram mani. Nabi Ibrahim alaihi salam yaddempereng tama ko apie, ipassalama'i uleng Muharram. Nabi Musa alaihi salam ipassalama'i fori ilellungi ko Nabi, ilellungi ko Fir'aun, diselamatkan. Kapankah itu? Di bulan Muharram. Engka to siddi nabinna Puang Allah Ta'ala, yasengnge Nabi Yunus alaihi salam, yemme'i ko bale. Siaga ittana monro ko ilalenna bubbuana bale. 40 essona, 40 wenninna Nabi Yunus alaihi salam. Nekia de'na marigaga rifassalama'i ri 10-na Muharram. Aga memeng nabaca Nabi Yunus alaihi salam, iyanaritu, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal." Maka ulama kita mengajarkan, baja sangadia namasessa pappaneddingnge engka masalah ihadapi, lomoangngi nasaba sima'na, nasaba parellu doangenna Nabi Yunus alaihi salam. Bacalah tadi doa itu. Engka ana'ta de'na melo mengkalinga ada, mapetta kapa, silada maddupa. Sering-seringlah bacakan doanya Nabi Yunus alaihi salam, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Matinroi ana'ta. Matinroi ana'ta, isappuru-sappurui sare'na, ibacangngi, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Lakketta passollereng. Ko matinroi, bacattoi. Iye, bacattoi yero. Seppu-seppungngi doccili ataunna, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Iye. Beneta pannennakeng, Pak. Iye. Baca to iyaro, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Iya, pada-pada je tu. Siruntu memangngi makkunrai pannennakeng, oroane fassollereng. Iya. Pada lella sai naseng oto tare'e. Iya. Iya. Sini teman-teman lebih ke Allah Ta'ala. Itu baru beberapa nabi Allah. Banyak sekali. Nabi Ayub. Iyaro Nabi Ayub, Bapak Ibu, makkappalai. Maka itta. Tahunan itu ipassalama'i ilalenna uleng Muharram. Diselamatkan itu. Bahkan tanra ajakosangenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun nabi ini, ya, Nabi Nuh alaihi salam, wettunna nebbu kappala'e, ye, mega to maccobi-cobi, makkare-are, makkeda, "Aga je Nabi Nuh ro makkebbu kappala ko coppo'na budue?" Ye, melo nagai. Tapi Nabi Nuh alaihi salam itu Karena perintahna Puang Allah Ta'ala jamai. Ijana tauwe umma'na Nabi Nuh alaihi salam itu, de tona melo mengkalinga ada. Iyaro Nabi Nuh alaihi salam, Bapak Ibu, de napada wargana Belawa, Pak Camat. Ya, alhamdulillah, wargana Belawa rajin maneng mengkalinga ceramah. I warga, umma'na Nabi Nuh alaihi salam, Tungke-tungke 10 taung maccarama Nabi Nuh, tassiddimi tau. Ye, 10 taung maccarama, tassiddimi tau maccue. Wih. Akko iyaro de nulle mole ro lalengnge. Upadanne Puang Allah Ta'ala, coka mancaji nabi. Ye. Benengnge ro iya. Tapi Nabi Nuh alaihissalam sabbara. Maddatu taung maccarama Nabi Nuh alaihissalam, lebbimi bawang aru pulona maccue. Ye. Saba' ta'10 to siddi mi to maccue. Gangkanna melo iuji nero, mau diazab umatnya Nabi Nuh alaihissalam. Makkebbuni ro kasi Nabi Nuh alaihissalam kappala. Ye. Makkedai umma'na Nabi Nuh, aga je najama ero Nabi Nuh makkebbu kappala ku yase'na bulu'e. Gangkanna mega maccobi-cobi. Mega maccobi-cobi. Tanra maccobi-cobinna ero umma'na Nabi Nuh alaihissalam. Narekko melo'i jambang, loi coppo'na bulue, loi koro anue, kappala'na Nabi Nuh de'pa najaji, koro monro jambang. Bayangkan ni tanra makkare arena iye umma'na Nabi Nuh alaihissalam. Dan yang mengherankan lagi, engka siddi tomatoa. Seteruni, de' nulle jokka. Nekia melo mofi ko ana'na naseng, "Buleka menre koro kappala'na Nabi Nuh, meloka jambang." Iya. Tomatoani, de' nulle marigagai, yuleni. Namana kasi ero cita-citana melo jambang ko kappala'na Nabi Nuh. Baru. Gangkanna purai jambang, melo'ni ro yakka, tappa solle ana'na. Buangngi. Takko teppai ko taiye. Iya. Iya. Teppai ko taiye, de' nasedding alena tettong mannoko-noko. Nappi sadar, paja lasana. Paja lasana. Iya. Lesuni nonnoni ko yawa. Nonno ko yawa pakkampung. Hi. Gala'mu nonno e, na yule ko menre yase. Aga muabburang? Naseng mega ko riaseng bulue. Ah, betul. Mega ko riaseng bulue. Artinya apa? Mega tai ko riaseng bulue. Napadai pakkampong, mana ala no pabbura ko riase. Elo ullena Puang Allah Taala. De' nasiladde Nabi Nuh paccingi ro kappala'e. Iro sipakkampongnge pura jama menre mana sipaccingi. Naseng meloki menre mala pabbura. Jadi, iya. Artinya apa, Bapak Ibu? Narekko Puang Allah Taala akkattata, tujuan kita Allah, Puang Allah Taala mewaiki. Iya. Aja na taherang. Iya. Jangan ragu. Sininna aga-agae narekko Puang Allah Taala yakkattai, natulungngi. Jama-jamangnge taseng matane, narekko Puang Allah Taala takkattai, patterui. Iya. Ah, inilah pentingnya di tahun baru Hijriah ini, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, cara berpikir kita perlu diperbaiki. Carata mappikkiri parellu ipakanjaki. Pertama, cara berpikir yang perlu diperbaiki. Makkeda iro riasengnge asogireng tania ki waramparangnge. Pertama itu. Kega pale monro acawekengnge ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magi? Sininna yappunnangnge isale maneng tu. Semua yang kita miliki akan ditinggalkan. Waramparangnge, ko tania idi salai, alena salaiki. Jabatatta, engka masana, kepala desa ada masanya, lurah ada masanya, bahkan presiden ada masanya. Maksimal dua periode. Tapi acawekengnge Puang Allah Ta'ala, iye. Maka paradigma berpikir ini perlu kita luruskan, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Iyatu tauwe kadangkala begini. Batena jalangkang yasengnge kehidupan salai. Iye, magi? Magi wakkeda salai, nasabai pemikiranna. Nasengngiro yasengnge asogireng ko mega waramparang, de'. Makkeda anre gurutta Gus Baha, justru yang disebut kaya itu semakin sedikit kebutuhannya. Iya. Saya ulangi lagi, semakin sedikit kebutuhannya, itulah orang yang kaya. Narekko engka tau pede mega kebutuhanna, iya, pede mapeddimi tu. Iya. Engka siddi agaganna melo paggennai dua. Engkai dua melo paggennai tellu. Samanna pede, pede nalolongi pede, de' gaga, de' nulle pasukkui pappaneddinna. De' nulle pasukkui pappaneddinna. Kenapa? Karena dia berkaca yarega melihat pada soal materi saja. Iya. Jadi, Bapak Ibu, narekko baja sangadie, to mappikkiri na makkeda, "Alhamdulillah, de' makurang ma anukku, parelluku," berarti sogini tu, sogini. Engka HP ta siddi, melo pegi pagennai dua. Ai, kasi-asi ki tu. Engka siddi motoro ta melo ki pagennai dua, kasi-asi ki tu. Iya. Tapi engka siddi, alhamdulillah, syukur ipake manyameng. Engka HP ta, iyana ripake maffoto-foto, iyana ripake ma Facebook, ma Instagram, manyameng kininnawaki. Sogini. Iya. Tapi pede meloki tambai, pede meloki tambai agagae, justru itulah orang yang hakikatnya miskin. Kemudian yang kedua, yang perlu kita benahi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, di bulan Muharram ini adalah selalulah mengingat kematian. Iya. Nasaba itu kaminang macca naseng Nabitta, "Aktsaruhum lil mauti zikra." Orang yang paling banyak mengingat kematian, dialah orang yang paling cerdas. Iya. Saba iyatu tauwe narekko takkalupa ri amatengengnge, samanna elena bawa jago. Sijago-jagona tauwe, melo elo tega, tette'i mate. Niga paling jago ko linoe, tajelloni Bapak Ibu, de' gaga. De' gaga to mannennure bo'na tanae, sijago-jagona tauwe. Semua nanti akan mati. Calon kepala desa bisa tidak jadi. Calon bupati bisa tidak jadi. Calon presiden bisa tidak jadi. Tapi calon mayat mesti jadi. Mesti jadi. Jamaah dirahmati Allah. Kemudian yang ketiga, yang perlu kita benahi adalah menghidupkan bulan Muharram. Yaitu ko uleng Muharram mappammula 1 lettu 10, Bapak Ibu, itu makanja ladde. Ya. Apalagi kalau kita isi dengan puasa. Weddikki baja mappuasa. Ko de' tulle baja mappuasa, appuasangngi aserana sibawa 10 Muharram. Akko de' tulle asera 10, minimal 10-nya Muharram. Nasaba to mappuasae ri 10-na Muharram, ayyukaffira sanata allati qablahu, yaddampengeng dosana sitaung mapura lao. Diampuni dosanya satu tahun yang lalu. Nekia dosa iya engkae naddampengeng Puang Allah Ta'ala, iyanaritu dosa-dosa biccutta nennia dosa lao ri alena. Engka dosa, de' nalollo iye puasa Muharrangnge, aga ero dosata lao ri fadatta rufa tau, termasuk idi narekko engka bombeta. De' to gaga si bombe-bombe kue to? De' to gaga. Maka je tuata makkunrai sesa jilbab lagi biasa nappangewangi. Pada-pada nero pa majelis taklim, tapi nappangewangi. Mo biasa jilbab, nasaba magi biasa toje engka to melo tender ri. Wasalengna makkasaroang. Iya. Kato to, tuli melo mani makkasaroang anggotana. Iya. Iya, laingnge na takkasaroang. Ko meloki mabbisnis, abbisnis ki manue, mega sarona. Iko jilbab ta bisnis siaga-siaga mi sarona ero. Iya. Jadi, yang pertama adalah puasa. Yang kedua adalah memberi makan, khususnya orang yang berpuasa. Ko mappuasa Asurai, 10 Muharram sikanja-kanjana, idi manu, melengi buka puasa, nasaba apalana tu pada-pada ilolongeng tu. Tanpa mengurangi pahalanya orang yang berpuasa. Iyaro tomatoatta di seko kampotta eko 10 Muharram biasana mappecai. Mappeca to ga koe? Iya. Mappeca, mappeca maddupa-dupang, peca suro asenna. Padahal iyaro Bapak Ibu tabe taperjangka dampeng. De'na mesti to mappeca narekko 10 Muharram. De'na merigaga tauwe maggere sapi. Iya. De' marigaga maggere sapi. De' na marigaga narekko 10-na Muharram, tennia peca tebbua, konro. Iya. Iya, konro e. Apa ya Bapak, lebih poji manre konro dibandingkan peca e? Terus terang Ibu e. Terus terang ya. Deseng idi ro, lebih tapoji ga daging daripada peca e? Iya. Aku ya lebih poji coto e dibandingkan peca e. Jadi, ko meloki mappabuka, de' namesti peca. Iya. Makanja narekko iya aga-aga napuji tauwe, supaya mega-ega to nanre. Biasa to je tu peca elena to na malawi, elena to na degaga rasana. Pekko carana melo mega nanre tauwe. Sisinru mi nanre te purani. Mapparina ajaki. Ya, jadi tidak apa-apa. Kemudian ketiga adalah memperbanyak sedekah. Iya, pasidekkata. Bahkan dalam riwayat sampaikan, sikanja-kanjana ro, Pak, oroane narekko 10 Muharram, niga kaminang makanja nasidekkai? Benena. Iya. Parellu tarakangi ibu e, tapadangi lakketta. Makkeda paccaramae, sikanja-kanjana iyare dui maega ri 10 Muharram, iyanaritu bene. Memang. Jadi, matu ta-download ni matu ye, anuna channelna, JML. Iya. Taputarake lakketta. Makkeda, sikanja-kanjana, narekko meloki mabbere, meloki massidekka, iyaro uruane ko benena. Memang betul itu. Siapa yang laki-laki bersedekah di 10 Muharram kepada istrinya, biasanna narekko tassiddimi juta nalengi benena, napaggenneki 2 juta, napaggenneki 3 juta, maka Allah akan mudahkan rezekinya selama 1 tahun itu. Itu lakkaiya. Malomo. Yang kedua, narekko nasidekkai benena, maka itu pahalanya selama 1 tahun. Luar biasa tuh. Iya. Iya. Apa idi biasa ko 10 Muharram wita ro? Iya. Pasage matu ko Suaha e. Pasage ko kampong ta Suaha. Ye. Pasasioi. Saya yakin dan percaya matu. Laku ladde passeroe. Laku pattapie, laku passeringe, 10-na Muharram. Esso Aha matu natuju, tanggal 6. Ye. Laku ladde. Ye. Padahal De'na mesti ero. Engka tau reppa-reppani serona de'pa nalli passero. Iya. Masolani passerina de'pa nalli passering, nataja 10 Muharram. Iya. Iya. Kan iya sennu-sennungeng. Sennu-sennungenna Muharrangnge. Magi tomatoatta melliwi pattapi sennu-sennungenna. Makkeda iyaro pattapie, narekko natapi berre'e, nafassarangngi tu bennina, tananna, sibawa makanja'e. Mammagi-magi lalenna uleng Muharrangnge, iyaro yulle to pitte-pitte gau-gauta majae, yabbeangngi. Gau-gauta makanja itaroi, iyaro pattapie. Makkotopa passeringnge, naseringngi aga-aga majae, iniro ipake, passeroe, iseroe nu makanja'e tama. Iya. Itu semua ada maknanya, sennu-sennungengmi. Termasuk ya engka tello, engka bura, sennu-sennungeng maneng e. Ndak ada satu yang diajarkan oleh ulama kita sennu-sennungeng ri seddinna Muharram. Agero, minum susu putih. Iya. Ini diajarkan oleh anre gurutta Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Agero minum susu murni putih. Tania kental manis. Bukan kental manis. Apa ro kental manis? Saya tania susu. Iya. Beli yang full cream. Iya. Makkedai anre gurutta, narekko melo'ni irinung, ibacanni bismillah, inappa salao wekka tellu, mammagi-magi matu, mapute toi ampe kedota, mapute padaki susue. Itu sennu-sennungeng. Iro napagguru anre gurutta. Kesempatan, akko meloki mappuasa baja, makanja tapake manre subuh. Iya. Bukan besok di maghrib. Akko mangaribi, labe'ni mangaribi, makkeda anre gurutta, labe'ni. Paling bagus sebenarnya tadi, wattunna ba tauwe, minungngi. Ko tengngerangngi tau pema, insya Allah, minungki susu putih. Di, itu, ero sennu-sennungeng. Nah. Salatullah ala Taha. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yang terakhir. Iyaro lalenna sitaungnge, 12 uleng, 300 essona lebbi. Lalenna siminggu pitungngesso. Akko iye melo tapala nulle mega mopa. Setidaknya engka tellu wettu farellu tajeppui. Aga iyaro? Nomoro siddi iyae essoe. Nomoro dua iwenni. Nomoro tellu baja. Ye. Pakkaseki pemeng. Essoe, wenni nennia baja. Wenni labe'ni, iya essoe esso atuwongetta mufa. Baja esso de'na mannessa. Magi de'na mannessa baja? Nasaba de'gaga jamingngi tuwo mofi baja. Narimakkuannaro makkeda to fanritata, bermuhasabah saya kembali lagi, tapahangngi essoe, rekeng-rekeng aleta wenni. Magero wenni. Ko madoddo-doddo pakkasiwiang wenni, itambai essoe. Kemudian, iya essoe iniakengngi lebbi makanja baja. Nasaba iya tau narekko engka tau pakkasiwianna fada mui esso sibawa wenni, makkeda to panritata, rogi tu. Ko fadai pakkasiwianna iya esso sibawa wenni. Lebbi-lebbi pi narekko kurangngi, lebbi rogi pi. Saro tauwe narekko baja lebbi makanjai pakkasiwianna dibandingkan iya essoe. Maka mari sama-sama kita niatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakanjaki ale. Siddi paddoangeng Bapak Ibu, tabaca matteru-teru fakkoli-kolingi agero, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atik. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atik. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ta'atik." Nasaba ero ati niga pakedoi, Puang Allah Ta'ala pakedoi. Maka kita doa minta kepada Allah, melo doaki ke Puang Allah Ta'ala, ya Puang. Iya, tapattettekasi atikku untuk taat nennia jamai papparentata. Kalau Allah sudah membimbing kita, maka semua perkara jadi selesai. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan, Bapak Ibu, sini teman-teman lebih kirim masyarakat. Mohon maaf atas segala kekeliruan dan kekhilafan. Mungkin saya tutup dengan satu pantun. Ya. Kalau ada jarum yang patah, saya ulangi lagi. Kalau ada jarum yang patah, tolong jangan simpan di dalam lemari besi. Kalau saya ada salah kata, tolong jangan lapor Pak Polisi. Iya. Wabillahi taufiq wassa'adah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.